O yietc zungv mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie daaih mv jiex nduov biauv ndeic orqc, daaih lorz guaa. Taux naaiv daaih gaeqv duqv guaa. Siang-jui nor nyiex zungv dongz nyei, gorngv maiv nor zungv gaeqv mv nzengc aqv. Camv gau orqc. Yie aengx mingh gaeqv jiex biauv-lai. Guaa yaac gaeqv mv nzengc, guaa yaac maaih camv. Yie gaeqv duqv guaa. Guaa ben yaac maaih, guaa wuom yaac maaih. Gaeqv duqv yietc jui nor. Gaeqv duqv yietc jui nor, liuz yie aengx mingh gaeqv nduov jiex biauv-lai orqc, buatc jiex biauv-lai camv nyei. Taux biauv ndeic daaih mv gaeqv ninh yaac gox nzengc aqv orqc. Zieqc korv-fiqv nyei. Mbuo se mingh gaeqv, mingh gaeqv dangh jiex biauv-lai orqc, nzuonx mingh, nzuonx mingh zouv. Mbuo gan jienv yie mingh mangc oc. Yie mingh gaeqv jiex biauv-lai. Ndau naaiv biauv ndeic oc. Ih hitv nyutc cuotv daaih jorm nyei orqc. Biauv ndeic. Yie yiem naaiv ndeic-liuh. Ih hitv naaiv nyutc jorm nyei, mba'ong, mba'ong mv baac haiz mbui mbui nyei lorqc, deix mv gaengh duih mbiungc. Yie mingh huaav ndeic-hlen gaeqv dangh nduov wuov jiex biauv-lai, jiex biauv-lai camv nyei oc. Mienh muoz-doic gan jienv yie mingh mangc oc. Ih zanc yie se daaih taux huaav bung ndeic-hlen orqc, gaeqv nduov jiex biauv-lai, buatc maaih guaa nyei. Maaih guaa camv nyei lorqc, jangx daaih gan ndau daaih aqv. Nyiemz duqv aqv. Yie gaeqv jiex biauv-lai orqc. Buatc jiex biauv-lai dau camv nyei. Naaiv mbiauh ndeic ninh cuotv daaih mba'hnoi nduov buatc hnyapv yaac miev orqc, buatc ninh cuotv daaih zueic nyei faix nyei. Ndau haic mv daaih gaeqv ninh gox nzengc ga'naaiv, gox nzengc nyei loh. Nzungh naaiv gox haic mv longc aqv. Mbuo se gaeqv lunc lunc deix hnangv. Naaiv yaac gox nzengc. Biauv-lai aqv. Guaa yaac maaih camv nyei oc. Yie se nyiemz mv duqv ga'naaiv. Naaiv guaa hnangv. Naaiv yaac guaa, guaa pou, hlo gorx, pou pou nyei. Guaa yaac gengh camv nyei lorqc. Nyanc nyanc mv hingv lorqc. Ganh nyanc aqv. O, da'yi norm mbaih jienv naaiv naaiv. Da'yi norm mbaih naaiv. Jiex gaeqv duqv yietc jui nyanc nyanc duqv aqv. Huaav yaac maaih. Guaa pou hlo daic, ninh guaa camv nyei. Naaiv se kungx guaa pou, guaa pou tin pou deic nyei. Naaiv bung ndeic-hlen naaiv. Jiex yiem bung gaeqv duqv guaa ben. Yie zungv mv tanh gaeqv lorqc, ninh neix ndutv. Norm zuqc nzaeqv nyei naaiv, neix ndutv nyei naaiv. Huv nyei loh. Naaiv gorqv ben. Da'yi norm naaiv yangh gaeqv benx oc. Jiex da'yi norm yaac oix yangh, yangh nongx. Da'yi ziex hnoi naaiv daaih gaeqv. Guaa po cin po deix. Jiex. Miev yaac siex. Miev ga'sie siex siepv gau. Yie caaiv zuqc ga'ben maeng, yie mangc nangc zien. Ga'fiqv ga'naaiv norm orqc, hlo gau ninh yaac huv nyei aqv. Ga'ben aqv. Norm yaac hlo gau. Yie lorz jiex biouv lai gaeqv oc. Miev siex ga'daic hnangv. Miev jiex biouv lai aqv. Biouv lai daaih hnangv miev naaiv. Mangc, nangc hiuv aqv. Miev siex daaih. Naaiv mbietv lunx mv baac mv ziex hnoi hnangv ninh daaih. Siepv gau. Haav zungh hlo nyei oc. Zungh camv gau. Biouv lai aqv. Bung ndeic nyei die guangc jangv gau. Dorh jienv maengx mbiauh ndeic ninh guangc jangv gau. Haaix nor yaac mv zuangx mv bung aqv ga'naaiv. Mv bung nyei ga'kuotv nqaang naaiv yietc zeiz. Nyei die guangc ndeic jangv gau. Nzopc nyei mbiauh nor duqv camv haic lorqc. Bung aqv. Ninh jiex biouv lai, ndau mv baac jiex biouv lai. Naaiv zungh ninh yaac jiex biouv lai. Biouv lai caux miev naaic deix fih hnangv jaax. Ndongc naaiv hnangv oc, yie gaeqv dangh lai oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac.